Lagu ini dimainkan di nada dasar C kris mayor, teman-teman ya. Kemudian nanti akan ada beberapa kali modulasi. Langsung aja kita mulai dari bagian intronya terlebih dahulu. Kapan? Nah, itu dia intronya, teman-teman. Chordnya yaitu C kres mayor. Ini bisa ya, C kres mayor. Lalu ke F kres minor on C kres. Ini ya. Itu F kres minor 6 on C kres, boleh. Nah, chord barusan diulangi 2 kali putaran. Sekarang kita mainkan intronya pelan-pelan. Gapa. Nah, itu dia intronya. Sekarang kita lanjut ke bagian verse-nya. Gapa. Nah, itu dia verse-nya, teman-teman. Sekarang kita bedah chord-nya. Chord yang pertama itu C kres mayor. Lalu ke F kres minor on C kres. Lalu ke A minor 7. Nah, kres minor 7 ya. Kemudian ke G kres minor 7. Kres minor 7, lalu ke C kres 7, lalu ke F kres mayor, lalu ke G kres on F kres, lalu ke F kres minor 7, F kres minor, lalu ke C kres mayor, kemudian ke F kres minor on C kres. Nah, itu dia verse-nya. Sekarang kita lanjut ke bagian verse yang kedua. Gapa. Itu dia verse yang kedua. Sekarang kita bedah chordnya. Chord yang pertama itu C kres mayor, lalu ke F kres minor on C kres, lalu ke A kres minor 7, lalu ke G kres minor 7, lalu ke C kres 7, lalu ke F kres mayor, lalu ke G kres on F kres, lalu ke A mayor 7, lalu ke A kres minor 7, lalu ke G kres mayor, lalu ke G minor 7 Mi 5. Seperti ini posisinya, G minor 7 Mi 5, lalu ke G kres mayor, lalu ke G kres 11, G kres 11, lalu ke G kres mayor. Nah, itu dia verse yang kedua. Sekarang kita lanjut ke bagian chorusnya. Gapa. Nah, itu dia chorusnya, teman-teman. Sekarang kita bedah chordnya. Chord yang pertama itu bass mayor. Lalu ke F on A. Jadi lalu ke G minor 2, G minor 7. G minor 7. Lalu ke D 7. Lalu ke F on S, lalu ke S mayor 7, lalu ke F crash mayor 7, lalu ke bass on F, lalu ke C minor on S, kemudian ke bass on D, lalu ke E minor 7 min 5, lalu ke D crash diminis 7, lalu ke D minor 7, D crash diminis 7 ya, yang ini, kemudian ke D minor 7, lalu ke G minor 7, lalu ke C minor 7, lalu ke F11, lalu ke F mayor, lalu ke bass mayor, lalu ke S minor on bass, lalu ke G11, G crash 11, G crash 11, lalu ke G crash mayor. Nah, itu dia chorusnya, teman-teman. Habis chorus yang barusan, kembali lagi ke verse kedua, lalu lanjut ke bagian chorus yang kedua. Nah, sekarang kita mainkan chorus yang kedua. Ga pa do do Nah, itu dia chorus yang kedua. Sekarang kita bedah chordnya. Chord yang pertama itu bass mayor, F on A, G minor 7, D7, F on S, S mayor 7, F crash mayor 7, bass on F, lalu ke C minor on S, lalu ke bass on D, E minor 7 minimal, lalu ke D crash diminis 7, lalu ke D minor 7, G minor 7, C minor 7, lalu ke F11, F mayor, lalu ke G minor 7. Nah, itu dia chord chorus yang kedua. Sekarang kita lanjut ke bagian bridge-nya. Ga pa do chord bridge-nya. Sekarang kita bedah chord-nya. Chord yang pertama itu G minor 7, lalu ke F on A, Tuan A ya, lalu ke bass mayor, lalu ke bass on D, S mayor 7 ya. Lalu ke D minor 7, G minor 7, dikit lagi E minor 7/5, lalu ke D crash diminis 7, F11, F mayor. Nah itu dia bagian bridge-nya teman-teman. Habis bridge barusan kembali lagi ke chorus kedua, kemudian ke outro. Nah sekarang kita mainkan outro-nya teman-teman ya. Gapat ceria bahagia. Nah itu dia outro-nya teman-teman. Sekarang kita bedah chord-nya. Chord yang pertama itu bass mayor, lalu ke S minor 7/5. Jangan beralih, lalu D crash mayor. Jangan beralih, D crash minor, lalu ke F crash mayor. Kemudian ke bass on D, lalu ke E minor 7/5, lalu ke D crash diminis 7, kemudian ke D minor 7, G minor 7, lalu ke C add 9 on E, lalu ke F11, lalu ke F mayor, bass mayor. Nah itu dia outro-nya teman-teman. Segitu aja tutorial chord piano kali ini, semoga bermanfaat. Dukung terus channel ini dengan cara berdonasi, bisa melalui scan barcode di layar atau link di deskripsi, bisa juga melalui tombol terima kasih yang ada di bawah video ini. Oke teman-teman, sampai jumpa di tutorial chord piano selanjutnya.